Bienvenidos a esta fogata nacional del Día de la Independencia. Aquí estamos los exploradores del Rey encendiendo, prendiendo fuego el éter de la República Argentina. Buenas, buenas y santas. ¿Cómo están mis amigos? Sean todos bienvenidos a esta fogata virtual que desde casa nuestro coro lema podemos cantar. Exploradores somos, venimos a adorar. Exploradores somos, venimos a adorar de Rey. Exploradores somos, venimos a adorar. Sí, bueno, vamos a hacer una recorrida por nuestro país, vamos a hacer una recorrida por las regiones, primero con la región 1, con la región 2, ahí lo tenemos a Alejandro Alonso representando. Hola, Dani. La región 1, muy bienvenido, Ale, querido. ¿Cómo estás? Dios te bendiga, ¿bien? Qué grande, campeón maestro de los exploradores del Rey, sí señor, también está llegando ahí Gerardo Cáceres, querido amigo desde Cañada Gómez, presente, sí señor, representando a la región 2. La región 1 abarca lo que sería desde Zárate hasta Miramar, ¿no? Son más o menos unos 700 kilómetros de largo. Los destacamentos no están pudiendo reunirse presencialmente y están haciéndolo por formas virtuales. Estamos en la región 2, abarcamos Rosario, parte del Distrito Sur, que parte de Buenos Aires también hay. Después nos vamos para Paraná, nos vamos para Entre Ríos, nos vamos para Corrientes, Misiones, Chaco, Formosa. Una amplia región tenemos, la 2, y bueno, contento de trabajar y contento de estar compartiendo junto a todo el equipo de trabajo a través de grupos de WhatsApp, a través de Met, de Zoom, haciendo algunas actividades, tratando de llegar a los chicos, de llegarle a alguna actividad, de que hagan algo para que, bueno, Exploradores esté presente con ellos. Ahí está mi querido amigo Enrique. La verdad que es una región muy extensa, de largo tiene como 1.600 kilómetros y de ancho tiene unos 1.200 kilómetros. Ocupa en superficie lo que es todo Centroamérica y todo el Caribe junto, así que imagínate lo grande. Estamos ya teniendo cultos con, digamos, algunas regulaciones, pero podemos reunirnos. Todavía no los muchachos, todavía tenemos que seguir en forma virtual. Han implementado comedores comunitarios, entonces entregan las viandas, ¿sí? Como Catamarca, por ejemplo, entregan las viandas para los muchachos y junto con las viandas el material para que ellos trabajen en la semana con su material de exploradores y al otro sábado van a buscar de nuevo su vianda y entregan el trabajo completado y le entregan uno nuevo. Les saludo a todos desde Trelew, Chubut. Nuestra región también abarca 8 provincias, desde Mendoza hasta Tierra del Fuego. Lo único que hay un poco de diferencia en kilómetros, que nosotros tenemos que hacer más de 3.000 kilómetros para recorrer de punta a punta nuestra región. El 10 al 12 de enero en Playa Unión, en Rawson, cerca de Rawson allí, de la capital de Chubut. Y compartimos unos días especiales y la vivencia fue extraordinaria, fue un tiempo tan especial. Ese tiempo de compartir, de patrulla, fue de crecimiento, de motivación, no solo a los muchachos, sino también a todo el liderazgo. Vienen y que nos levante el ánimo, que nos digan no nos demos detenido. ¿Es así o no es así, Leonardo? ¿O esta pandemia acaso ha logrado detenernos? La misión que Dios nos encomendó la seguimos llevando adelante con pasión, con amor, con todo aquello que Dios puso en nuestros corazones para pasar el Evangelio a la próxima generación. Dios acomodó todo para que realmente sea esa fogata tan especial, ¿verdad? Tan especial que la pudimos disfrutar. Realmente fue una bendición. Y bueno, también yo no quería dejar pasar la oportunidad para contar y que, bueno, vos nos des por ahí algún detalle más
de que se está planificando ya el próximo Camporama, que ya tenemos elegido lugar. Sí. ¿Sí? Nos frenó un poco sí. esto la pandemia, pero a ver, contanos, o sea, los planes están ahí, se llevan adelante. Y es que ya están en nuestro corazón. Terminamos el 2017 y ya estábamos pensando en 2021. No tuvimos en cuenta el pequeño detalle del coronavirus. Pero bueno, eso no nos va a detener, porque ya está asignado Córdoba como el lugar está reservado, la motivación profunda está. Y vos sabés bien, Dani, que está en nuestro corazón poder llevar adelante ese encuentro. Bueno, ahora sí, vamos a escuchar el himno nacional argentino. Y así fue que este recero, en un andar incesante, con el alma por delante como madrina tropilla, plantó la primer semilla de una fe que es todo aguante. Y después de aquel viaje, Tata Dios le volvió a hablar, diciéndole que el lugar en que ahora se encontraba, para siempre se lo daba por su obediencia ejemplar. Quiero alabarte y adorarte solo a ti, como se adora en espíritu y verdad. Oh Señor, quiero que ardas en mi ser, como la zarza quiero arder con tu poder. Una vez explorador del Rey, siempre explorador del Rey. Y como alguien dijo, lo mejor que nos pudo haber pasado después de haber conocido a Jesús en nuestro corazón es habernos convertido en exploradores del Rey. Si nuestra vida fuera una vasija de barro para que los demás conozcan que Jesús está en nuestro corazón, pero que nuestro poder proviene de Dios. Una vasija como la que tengo aquí y una luz como la que voy a encender. Buen Dios, quiero darte gracias porque un día encendiste el fuego de tu presencia en mi vida. ¿Cómo está la moral? ¡Alta! ¡Altísima! ¡A 10.000 metros de altura! Un explorador no nace, se hace. Lo posible está hecho. Lo imposible lo haremos, señor.